Il y a bien longtemps, sur les terres rouges et dorées du peuple Maasai, vivait un jeune guerrier nommé Nkilevu. C'était un homme droit, fort et courageux, connu dans toute la vallée pour avoir combattu des lions et protégé les siens sans jamais faiblir. Il portait la peau d'un chef et le regard d'un homme que rien ne pouvait faire plier. Mais Nkilevu portait un secret. Un feu brûlait en lui, un feu né de l'amour. Il aimait une femme que le village évitait, une femme que l'on craignait plus que la sécheresse ou la guerre. Elle s'appelait Kaya, chamane du village, gardienne des esprits. Toujours seule, toujours entourée d'encens et de silence. On disait qu'elle parlait aux morts. On murmurait même qu'un esprit ancien vivait en elle, tapi dans l'ombre de son âme. Mais Nkilevu ne croyait pas au murmure. Il ne voyait pas une sorcière. Il voyait une femme belle, sage et seule. Et dans le secret des nuits sans lune, il se retrouvait près de la rivière. Il riait, il se touchait, il rêvait, il s'aimait. Un soir, ils lièrent leur amour sous l'arbre sacré de l'orage. Ils jurèrent de s'aimer même après la mort. Ils prononcèrent les mots anciens, oubliés par les hommes. Mais pas par les esprits. Ce soir-là, l'équilibre fut brisé. Dans les montagnes lointaines, dans une grotte scellée par des chants anciens, quelque chose s'éveilla. Un esprit, un démon. Olumi, l'œil sans paupières, vaincu autrefois par les ancêtres, banni du monde des vivants, il avait attendu qu'un cœur s'ouvre. Et ce cœur était celui de Kaya. Dès cette nuit, Kaya commença à changer. Ses rêves devinrent hantés. Sa voix portait un écho étrange. Parfois, dans le silence, ses yeux brillaient d'une lumière rouge. Nkilevu comprit. L'esprit avait trouvé une porte. Et cette porte, c'était elle. Il consulta les dieux sages du village. Un homme qui connaissait les anciens rituels et les noms que personne n'ose prononcer. Le sage lui dit « Tu peux la sauver, mais il faudra payer. L'esprit ne partira pas sans elle. » Nkilevu n'hésita pas. La nuit suivante, il retourna seul sous l'arbre sacré. Kaya était là, mais ce n'était plus vraiment elle. Sa voix était plus grave, plus lointaine. Et derrière elle, Olumai apparut, immense. Un tourbillon d'ombre, de feu et de visages humides. Nkilevu leva sa lance, prêt à combattre. Mais il savait que la force ne vaincrait pas un esprit. Alors, il s'agenouilla. Et il chanta. Le chant des anciens. Le chant du sacrifice. Le chant qui ouvre les portes du monde des morts. L'esprit hurla. Le ciel trembla. Puis, tout s'arrêta. Nkilevu s'effondra. Et Kaya s'éveilla. Libre. En larmes. Elle cria son nom, le serra contre elle. Mais il était déjà parti. Son âme avait été prise à la place de la sienne. Depuis ce jour, Kaya revient chaque saison sous l'arbre sacré. Elle y plante des fleurs rouges, les mêmes que portait Nkilevu à sa première guerre. Et lorsque le vent souffle dans les hautes herbes, on dit qu'on peut encore entendre un chant, celui d'un guerrier, d'une chamane et du démon qu'ils ont défié au nom de l'amour.